Ayan, bubuksan muna. Ayan, kukunin ko na. Right. Asan ang ano rito? Okay na to? Pag ganun, Brad. Pag ganun, para maganda. Ganun mo. Recording na to. Yeah. Okay, tungkay mo. Bye. Tutungkin ka to, ha? Nagre-record na to, ha? Oo. Okay, fine. Ubusin mo. Bottoms up. Gone. Pa. Oh. Never give up. Shot. Okay, yeah. Ubusin mo. Okay. Ikaw na. Tay. Pa, lapit na. Lapit na eh. Lapit na. Focus. Wala na.